Ase enchera y'oboikeranu gotigana ayio bono nigo ekaunti ya Nyamira yamochorera omoriki omoyia ogochia goikerania emeroberio y'ekaunti. Jack Magara nigo bono bakagotianigwa rituko riria na gochaka emeremo yaye bene. Omoyia goikeranigwa nomogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi noroboti rwa ase enchera y'oboime. So help me God. Magega y'ogwetigwa n'ebunge y'ekaunti ya Nyamira, nigo Jack Magara atianigwe koba omoriki bw'ekaunti ase omoyega oraunwe omonachi ekiina William Chepseba. And advice to the governor of Nyamira County that I shall do justice to all. Ase ateba eganga yaye enene nogochia kwenekia buna okobwaterana kwabeiro egati y'abakori emeremo b'ekaunti ya Nyamira. Nyamira, na jinsi nilivyoahidi nikichukua kiapo ya ofisi ni kwamba tutafanya kazi pamoja tukishirikiana na washikadau wote, uh, asasi mbalimbali za serikali, zile za serikali kuu na zile za serikali za county, uh, county assembly, the county executive together na wafanyikazi wote wenzangu. Boigo natorora buna mbachie koenekia buna baikeranire chiira omogavana bw'ecounty ya Nyamira arierete abamenyi b'ecounty ya Nyamira ase obochori bwaetete. Tushirikiane pamoja tufanyie gavana kazi ili plan zote, mipango zote ambazo aliwaahidi wananchi wakati wa uchaguzi zote zitimizwe. Uh, tunajua kwamba kulikuwa na manifesto ambayo gavana alitengeneza wakati wa uchaguzi, na hiyo manifesto inaongea kuhusu uh, maendeleo mbalimbali ambayo county government ya Nyamira itatekelezea wananchi wa Nyamira. Omogavana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo nateba nabwate okwegena buna nachie gokora emeremo ase enchera y'oboikeranu. He's not a new person. He has been serving the county as a chief officer in the Ministry of Health. So we take him as one of our own and wish him all the best in his new role. In doing his role, he's expected, as he has taken oath, to do his job with diligence. Ase amosaba kobwatia richiiko, atabwati bwanchereri bonde bwonsi ase obokoreri bwaye. Chiinterview chigakorigwa, oyotogete okorete buya kobua abande, twacha ocha koria emuma rero. Eyio tokoroka ekiapo. Riria arakore egasi yaye, kobwatekana ne richiko, atari koenera nsemo ende yonsi. Igo naki twacha gokora, so nkoira engaki eye, gopongesa Jack Magara. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Ma.